الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Тахана вайн кӀиран де ду, 17-гӀа май 2026-чу шеран. ТӀаккха бутт-карца вайн билгалдаьлла, кхана оршот де, понедельник, 18-гӀа май, иза Зулхьиджа беттан хьалхара де хилар. ТӀаккха гӀурба дан леринчу хӀинца вайн маьркӀажа ламаз хан хилла, кху маьркӀажа ламазан тӀера дӀайолало вай буьйса. ТӀаккха буьйса а денал хьалха йогӀу, тӀаккха Зулхьиджа бутт а хӀинца вайн болабелла бу-кх. ТӀаккха гӀурба дан лиънарг, гӀурба дан леринарг, иза дона, мас хадийрх, мӀара хадийрх, чӀор хадийрх дона юхакхетар ву иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьадисан тӀе а доьхна, Умму Саламас дийцина хьадис ду иза, Пайхамар элара аьлла, Ӏалайхи салату вассалам: «إذا دخلت العشر», Зулхьиджа беттан 10 де карадеача, дӀадоладелча, Зулхьиджа бутт дӀаболабелча, «وأراد أحدكم أن يضحي», шух цхьаъ лиъна велахь я лерина велахь гӀурба дан, «فلا يمس من شعره وبشره شيئا», иза юхакхетийла я хьакха ма лойла шен массах а, я чӀорах, хадарх юхакхетийла иза. وفي رواية, кхечу риваятехь оцу хьадисан: «إذا رأيتم هلال ذي الحجة», Зулхьиджа беттан бутт, и карабарца шуна бутт гинехь, «وأراد أحدكم أن يضحي», тӀаккха шух цхьаъ лерина велахь гӀурба дан, «فليمسك عن شعره وأظفاره», юхакхетийла иза мас хадийрх, мӀара хадийрх. Имам Муслимс дийцина цӀена хьадисаш ду хӀорш дона. ТӀаккха хӀокху хьадисехь вайн билгалдолуш дерг, хӀинцачул тӀаьхьа ша и гӀурба дина валлалца мас хадийрх, мӀара хадийрх, чӀор хадийрх юхакхетар ву иза. ТӀаккха и юхакхеташ верг, иза и гӀурба деш верг ву, я и гӀурба кхочуш верг ву. ГӀурба деш верг, масалан, хӀусамда, хӀусамнана, доьзал. Вай цхьа доьзал вай хьаэцча, гӀурба дойтуш верг цӀийнан да ву. ТӀаккха гӀурба кхочуш берш цуьнан чохь берш бу. Цуьнан хӀусамнана, цуьнан доьзал, тӀаккха цуьнан, цо напха латтош, цуьнан чохь, цуьнца юуш, молуш верг дона. ТӀаккха и гӀурба кхочуш берш буй, берриге уьш юхакхета безаш берш дона, я и гӀурба деш волу и къаьстина и цхьаъ ву. Къаьстина и цхьаъ ву. Цуьнан чохь йолуш йолу хӀусамнана, цуьнан доьзал дона, уьш, церан хьокъехь дац иза. Я бӀостанехьа дона, хӀусамнана ю гӀурба деш. Иза мегаш ду, дика а ду дона хӀусамнанас гӀурба дайтар. ЦӀийнан дас деш делахь а, дайтарх а дона цхьа а галдаьлла хӀума дац, хьовха дика ваха ду, хӀунда аьлча сов деза доккха Ӏибадат ду иза. ТӀаккха хӀинца хӀокху шарахь, масалан, дона, хӀусамнана ю-кх гӀурба дойтуш. ТӀаккха гӀурба кхочуш берш цуьнан хӀусамда, цуьнан цӀийнан да а ву, тӀаккха доьзал бу. Уьш юхакхетар бац, мӀара хадийрх, мас хадийрх дона, и ша юхакхетар ю. ТӀаккха ала лууш дерг хӀун ду, и гӀурба дойтуш верг ша, гӀазкхийн маттахь аьлча, непосредственно иза, къаьстина иза ву юхакхеташ верг дона, хӀусамда хилийла я хӀусамнана хилийла, башхалла яц дона. Амма и гӀурба кхочуш берш, цуьнан чохь берш дона, церан хьокъехь дац иза, мас ца хадийр, мӀара ца хадийр, уьш оцу хӀуманна паргӀат бу дона. ТӀаккха шен гӀурба даллалца оцу хӀуманах юхакхетар ву я юхакхетар ю иза. Ткъа, масалан, цхьанхьа дӀадохьуьйтуш, цхьана организаци дӀа а дилла дӀадохьуьйтуш гӀурба деш и велахь, цигахь билгал дац, хьенан гӀурба хьалха ду, хьенан тӀехь ду, дона, дукха, масийтта эзар гӀурба ду дан дезаш. ТӀаккха цо хӀун дан деза? Цо дерриге уьш гӀурба дина бовллалц дона собар дийр ду цо, хӀунда цунна шенага билгал ца хиларе терра. Цунна и билгал долуш хьал делахь-м ша ду иза дона. ТӀаккха цунах ала лууш дерг дац, цо нагахь санна и хӀума цо лар ца динехь, шеко яц и хӀума дона хьарам хилар, дона Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вайн ма хаъара, «النهي يقتضي التحريم», Пайхамар ца магийна долуш долчу хӀуманах лууш дерг иза хьарам хилар ду. ТӀаккха Пайхамар ца магийна иза, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха иза хьарам ду, и хӀума лар ца дар. Амма цо и лар ца динехь, цуьнан гӀурба нийса дац боху маьӀна дуй, цуьнан дац, цуьнан гӀурба нийса хилар ду, бехкамашех, условишех дац иза. Цо и хӀума лар ца динехь а, цуьнан гӀурба нийса ду. ТӀаккха вицвелла дина хилийла цо, я хууш дона дина хилийла цо, я ца хууш, цунна ца девза и хӀума дона дина хилийла цо дона. Массо а оцу хьелашкахь а дона цуьнан гӀурба нийса ду. Амма лардан деза цо и хӀума шена билгалдаьллехь а дона, лардан деза цо иза. ТӀаккха гӀурба дан лерина вац и дуьххьалерчу деношкахь. ДӀо чеккхенгахь цхьа масех де дисча, цхьа де дисча, ши де дисча, масалан, цхьа гӀурба дан аьтто бела цо. цуьнан тӀаккха. Цо и хӀума лардина ца хилча, цуьнан гӀурба дан мегий? Мега, цхьа а шеко яц дона. Цхьа а дуьхьало яц дона. Шен гӀурба дийр ду цо. ТӀаккха и хӀума я хууш нисделла, я ца хууш нисделла дона, цо иштта хӀума шегара даьлча хӀун дан деза дона? Цуьнан цхьа а каффарат дуй? Ца дац, цуьнан цхьа а каффарат дац дона. Цо цу тӀера дан дезаш цхьа а хӀума дац дона. Ша хууш цо и динехь а дона, цунах тоба дийр ду цо, ца хууш динехь а цунна къа а дац, иншааллахӀ. Амма дона, шена билгалдаьллачул тӀаьхьа лардийр ду цо и хӀума, шен гӀурба даллалц юхакхетар ву иза, мас хадийрх а, мара хадийрх а, чкъор хадийрх дона. Сийлахь волчу АллахӀа гӀурба дан мел леринчеран цу тӀехь аьтто а бойла, и гӀурба къобал а дойла, сийлахь волчу АллахӀа цунах шен лайшна Дала елла лиъна йолуш йолу, уггар дика еза яьлла массарна а гӀурба деш мел волчунна дона кхача а йойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.